yaşayışı, şurayı yapar, fiziği vaturunda. Biz şimdi yaş yaklardan alırga paydan buna kılaydık. Şurayı yapanın yeri rafet baba, hak etkiş konak şılkışıydı. O kinet kine yaptı dünyadan gidip vardı. Bizni Kırlay Urmanı'nın en matur urunlarına alıp şakaydı. Nebihat'ın en güzel yerine alıp varıp, zahre top kaydaydık. O zilek, Бүгінгі зиюбетің мәнді тұқай еткенше, сіз шексіз жиярсың бір селек дегенде. Жилек жиып барып қайтып кіргенде, иді сирая па, бәліш бәрімешілер күшіріп, мұншалар яғып, башық сырайы біле бізіне қаршағыр қунағы кәр иді. Ол әзірлеген тіризіп, ес кеткеш мұл әм әр вақыт тәмлі бұла. Сирая па көп еллар Абдулла Тукай музейінде ішледі. Қазір лауызлы ялда. Әлбетте ол сана тұра тұрған кіші түгіл, әлі де қызларына, малайларына, анықларына зор жәрдемші. Сирая апа, біз сені құрмет етеміз, яратамыз, бағынып ешейміз. Сені шын көңілден туған күніңді тәбірік етеміз. Ең әуел сана сәлеметлік, тұрмыш еменгеді тілейміз. Балаларыңның, анықларыңның шаттықларыңыны тұйып ешерге етсін. Барыс үшін де зор рахмет сені. Али, әді, Қандике де түгіл, сен тұғап ғады татар келіне. Ғымыр еткен жұрт жеріңелді, көңіліңнен нұрлар еңдіме. Жеша ғылыбысы біреткен сүнде, келін болып келіп еңген сүн, яр сұжанға дәртілі, мәхәббәтілі, оңған қатынға дүнген сүн. Ең езгі тілеклер білен, қазанды ешуші барлық туғанларың есімінен, Сәузия Қушиева. Құрметті редакция, шушы езгі көңілді туғаныңыз үшін радио шабыр жер тапшырсаңыз еді. Рахмет, Сәузия ханым, рәсім Низамов башқаруында Марсель Иванов.